et alustada järjekordse auhinna ja loosikraami üleandmist, pean ma sukelduma natukene minevikku ehk eelmisse aastasse, kui ekipaas Aiko Aigro Arro Vahtra tuli tilis sügisel uue autoga testi, mis oli täitsa valge. Me tegime nendega Inteka ja seal oli ka juttu sellest, et kui me teeme mõne fännitoote, siis me kindlasti ka nad läbi rallipunkte välja loosime. Nüüd on esimesed fännitooted olemas, mäng on tehtud, võitja on meil ka olemas ja nüüd seoses võitjaga ma pean sukelduma veel kaugemasse ajalukku, selle, et kui ma mäletan, siis võitja on võitnud meil juba ükskord kõrvalsõitja auhinna. Just. Ja kui ma õieti mäletan, siis tegu on Martiniga. Tere Martin jälle! Tere jälle! Kas sa enne ei osalenud nendes loosides? Kas siis see sõiduvõit tõmbas nii-öelda siit nii konksu otsa ja adreka käima ja tekis suurem huvi ralli vastu või? No jälgimine on toimuselt tehedamalt, et see lehe peal toimub ja ralli maailmas õtse, et no, kes ei proovi ja siis alt ei jooli. No tähendab, me Aiko ja Arroga leppisime kokku, et mõtleme sellise hästi loljaka, mõnes mõttes kerge, mõnes mõttes raske küsimuse, kui sa seda nägid. Palju sa pidid vaeva nägema, et see õige küsimus nagu välja mõelda üldse? No eelnevalt oli juba postitusi, et tähendab nende fännilehe postitusi? Jah, et nüüd liitub kupatama rallitiimiga ka see ekipaas, et ei olnud väga raske tuletada sellest, et see on esimene aasta järgi. Aga jälgima ikkagi sa kõike pidid? Jah. Et päris diivani peal niisama istuda ei saa? No päris muna ei saa sügada, jah. Jah, aga näed, noh, nagu ma ütlesingi, et mängige, mõnele inimesele veel naeratab, võin ka teist korda. Sul on kindlasti rallipass, nagu meil nõue oli. On. Sa lähed kindlasti vaatama. Vähem. Värsked lund on palju sadanud, vallid on kõrged. Mida sina nagu nüüd pealtvaatana loodat raja ääres näha? Kindlasti ilusaid katseid ja palju võite. Keda sina pakud võitjaks? No, oleme siis Aigro ja Vahtra puhul. No oleme ja nüüd siis kahjuks poisid kirjutavad praegu rekket, et nad palusid mul ka nende kõige paremad õnnesoovid sulle edasi anda ja ilusat mütsikandmist ja rallipunkt.ee poolt veelkord palju õnne võita puhul. Aituma!